perform Salamat sa Ginoo and atong itudlo sa uban. Salamat sa Ginoo sa iyang kaayo. Salamat sa Ginoo sa tanan niyang nahimo. Pinaagi sa iyang kaanam o kinaan man. Binuhat niya ang kalangitan o kayutaan. Salamat sa mga bitulog ulan. Salamat sa mga musalo umusuban. Salamat sa kasalpan o siglakan. Salamat, salamat sa tanan. Salamat sa kinabuhing Diyos no.